Ok, un bon bini, un bon bini, un bon bini na bo kanal, bo radio Ainda Tin Speransa. Awe un bia mas bo sirbidó Steven Cristina tambe aki nanan den studio di ATS den e programa Un Ratu Ku Dios. Awe un bia mas nos t'ei pa Kompartí tambe e temanan importante ku bo manera bo kustumbrá tambe. I awe nos tin komo título di e tema, Músika, Adorashon i Alabansa pa Ami òf pa Dios? Lo mi ripití e tema, Músika, Adorashon i Alabansa pa Ami òf pa Dios? Esei nos ta bai trata awe Den e tema aki manera bo ta mir'é riba pantaya. Dus awe nos ta bay trata e tema aki. Ok, dus laga nos wak e ora ei pa nos bay den e palabra di Dios. Ok, laga nos stel mesora. Anteori nos ta bay stret den e palabra di Señor. Awe ora nos wak mi kerido oyentenan, awe nos ta bay contesta algun preguntanan cu hopi ta sinta cune. Preguntanan por ehempel en cuanto si mi por toca e musicanan manera rock, Músika tambe manera merengue, bachata, ya, somontuno. Músika eigenlijk, laat ons pone asina aki, ke men di di gospel, no? Dus somontuno di gospel, reggaeton di gospel. Mi por toka nan e géneronan di músiko aki, ta oké pa adorá Dios si Of no, i nos ta mira awe hopi ta esnan ku tin e diferente pensamentunan en kuanto di esaki. Tin ta bisa ku si, tin ta bisa ku otro no, ku no, pero kada ken di mes ku nan pensamentu rondó di e asuntu. I esei ta e kos ku nos ta bai awe eigenlijk bai para ketu riba dje. Oké, tin un teksto tambe, laat nos bisa sin ki usá pa hopi, un teksto, laga nos wak e tambe. E ta un teksto, laga nos kue rápidamente, Promé Korintionan, Promé Korintionan nuebe, versíkulo diesnuebe te bintitres. Nos ta bai den Promé Korintionan diesnuebe te bintitres. Laga nos wak e mesora, nos ta pone riba pantaya, pa esnan ku ta na pantaya, esnan ku ta di mes for di radio lo skucha esaki lesa. Laga nos pone e ora ei, e ta bisa asinki, Promé Korintionan diesnuebe, laga nos bisa versíkulo diesnuebe te ku bintitres. Dus Promé Korintionan nuebe, Versíkulo diesnuebe te bintitres. Oké, kiko ta bisa nos e ora ei? E ta bisa, Pasobra ounke mi ta liber di tur hende, Pablo ta bisa, mi a hasi mi mes esklabo di tur, pa ami por gana mas ainda, i pa hudiu mi a bira manera un hudiu, i pa mi por gana e hudiu. Pa esnan ku ta bou di lei mi a bira manera bou di lei, maske mi mes no ta bou di lei. pa mi por gana esnan ku ta bou di lei. Pa esnan ku ta sin lei, mi a bira manera un hende sin lei, ounke mi no ta sin lei di Dios, ma bou di lei di Kristu, pa mi por gana esnan ku ta sin lei. Pa e débilnan, Pablo ta bisa, mi a bira débil, pa mi por gana e débilnan. Mi a bira tur kos pa tur hende, pa tur, pa di tur manera mi por salba algun, i mi ta hasi tur kos pa kousa di evangelio, pa mi por, pa mi por tuma parti di dje. Oké, dus ora nos mira kinanan, oké, ora nos wak kinanan, e lokual Pablo ta bisa, e lokual Pablo ta bisa kinan ta zona manera oké, Sí, bèrdat, nos por hasi tur kos pa kousa di evangelio. Ke men di, Mi por, ya, laga nos bisa, mi ta bira manera un hende sin lei, pa mi por gana esnan ku ta sin lei, mi ta bira manera nos wak riba screen, ok, mi ta bira manera kiko m'a ta bisa, débil, pa mi por gana esnan, e débilnan. Dus mi ta bira tur kos pa tur hende, pa di tur manera mi por salba algun. Dus den e kuadro ei algun hende ta sita e versíkulo aki pa bisa e ora ei tende ki mi por toka un bachata ma mi por gana e bachateronan. Mi por toka un un reggaeton gospel pa mi por gana e reggaetoneronan. Mi por ke men di etcetera roots mi ta toka un reggae roots dikon pasobra Esei ta e músikonan ku e rastamannan ta gusta i hopi otro mas ta gusta i nos ta kant'é si e mesun melodia, a, Buffalo Soldier, pero nos ta buta Buffalo Soldier spiritual, Buffalo Jesus, por ehèmpel. Anto e ora bo ta kanta Buffalo Jesus brought to America, etcetera, etcetera. Anto e ora bo ta presentá. Anto e ora ei tin e ta bisa, wèl, den e kuadro aki mi por gana A hasi tur kos pa mi por gana algun. Ok, pero e pregunta ta e ora ei, miéntras ku nos ta bai studia awe, televidente, oyente di bo radio ainda tin speransa? Miéntras ku nos ta ei ba den e studio aki, nos ta bai mira si ainda eigenlijk, òf e teksto aki, por sierto, por ta bisa algu por estilo. Laga nos wak e ora ei, segun nos ta studia e tema aki, laga nos wak ke ta bisa nos tambe den den e buki tambe di Promé Korintionan dies 23. Kiko e mes un Pablo ku a skibi 1 Korintionan 9, 19 te ku 23, kiko e mesun Pablo aki ta bisa den Promé Korintionan 10, 23? Oke, wak, nos lesa. E ta bisa tur kos, kiko? Ta permití, ma no ta tur kos ta kumbiní. Tur kos ta permití, ma no ta tur kos ta edifiká. No laga niun hende buska kiko? Su mes interes, sino esun di su próhimo. Oke. Dus ora nos a lesa e e promé Korintionan nuebe, diesnuebe te bintitres, Pablo eigenlijk ta no wa e no a bira débil pasobra e tin gana di ta débil. E no a bira manera un hende sin lei pasobra, aunke e ta bisa e no ta sin lei, pero djis ke men pasobra e gusta e kosnan sin lei. Oke, aunke e ta bisa ke e no ta sin lei, para paga tinu bon, pero e e wak e echo ku Pablo a bisa ke e ta hasi loke e ta hasi ta pa e por gana algun. Pero den e kuadro, pasobra 1 Korintio 10, 23 ta bisa, Tur kos ta permití, ma no ta tur kos ta kumbiní, tur kos ta permití, ma no tur kos ta edifiká. Ke men, e lokual ku mi ta hasi, e tin ku edifiká. I den e kuadro di músika, e mester por edifiká ami, E mester por identifiká esun ku ta skucha, e mester por edifiká e hende, na hib'é na un level spiritual. Alright, nos ta bin bèk. Dus e ora ei, ora nos para ketu kinan, e ta bisa e ora ei, no laga niun hende buska su mes interes, sino esun di su próhimo. Oké, kiko ta e interes di bo próhimo? Pakiko e músika òf e músika reggaeton òf algu? Pasobra tin hende ta bisa ok den e kuadro ei wak mi no por gana e reggaetonero ku un músika suave ok kantá riba piano etcetera no mi tin ku toka e reggaeton pasobra ta esei a gusta anto den e reggaeton mi ta presentá e palabra di Dios algun ta bisa. Pero atrobe, tur kos ta permití, ma no ta tur kos ta kumbiní. Oké, dus e kos tin di edifiká. Esei ta esei ta e bottom line awe pa nos stablesé e tema. E tin di kiko? Edifiká. Abo, bo próhimo. E tin ku elevá boso dos eigenlijk na e level spiritual ku Dios ke. Alright, nos ta sigui wak e ora ei kiko Pedro ta bisa di Pablo su kartanan. Ok, 2 Pedro, ban ku mi, bòltu bo blachi, oyente, televidente, 2 Pedro kapítulo 3, vèrsje 5 i vèrsje 6. Ke ta bisa? I konsiderá e pasenshi, apòstel Pedro ta bisa, di nos Señor Jesucristo komo salbashon. Ma wak awo. Meskos ku nos ruman stimá Pablo, ok, tambe segun e sabiduria ku a wòrdu duná na dje, a skirbi boso. Atrobe, 2 Pedro, kapítulo 3, Versíkulo 15 i 16. Ok, ban pa 16. Meskos tambe den tur su kartanan, papiando den nan di e kosnan aki, den kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, kualnan esnan ku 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 no a wòrdu siñá, òf e inkonstantenan, ki nan ta hasi? Ta trose meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di e Skrituranan. Pakiko? Pa nan mes destrukshon. Ok. Dus kiko e hendenan ta hasi ku e kartanan di Pablo? Beibel ta bisa, Pedro ta skibi, nan ta trose e pa e kartanan di Pablo pa nan mes destrukshon. Ok? Anto finalmente, pasobra e ta bisa e ora ei, mesos ku nan tambe ta hasi ku e restu di e Skrituranan pa nan mes destrukshon. Tin algun kosnan, Pedro ta bisa, kisas ta difísil den e karta di Pablo. Ok? Tin algun kosnan ta hopi difísil e karta di Pablo, dus p'esei e hende tin be no ta komprondé esaki i e ta twist e palabra kisas sabiendo òf no sabiendo e ta twist e palabra di Dios. Anto esei por hiba na destrukshon. Awor ora nos wak riba screen òf skucha a oyente, anto e ta bisa, Ora nos ta papia di músika di alabansa òf adorashon spesífikamente, na ken e músika aki tin ku bai? Bon pregunta, ta bèrdat? Ken ta risibí esaki? Esun ku ta risibí òf risibiendo e músika aki ta okey kuné? E gusta e tipo di músika aki? Esei ta e pregunta básikamente. Esun ku ta skucha e músika, okey, dus den otro palabra so wak, ba toka e regeton òf e bachata. Pa ken ba tok'é? Ba adapt'é, paso a wòrdu usá Promé Korintionan nuebe pa bisa wèl pa hustifiká e ora ei ku mi ta toka un bachata gòspel pa mi por gana e bachateronan. Ok? Pero eigenlijk, para ketu un ratu, e pregunta ta bira, ken ta risibiendo esaki? Dus ora mi toka e bachata na gospel, e e reggaeton na gospel, esun ku ta risibiendo e músika aki, e ta ok kuné? Pregunta. Di dos, e gusta e tipo di músika aki? Pasobra wak, nos por bisa ok sí, bèrdat, e ta pa e hende, pero e pregunta eigenlijk ta, e músika ku mi ta trese e ta pa e hende ku gusta e bachata? Òf eigenlijk e músika ta suppose di wòrdu gustá pa Dios debí ku e ta un alabansa na Dios, adorashon na Señor? Dus e ora ei esun ku tin ku risibí e e e e alabansa i adorashon no ta e hende, sino ken? Dios! Dus e ora e pregunta ta na su lugá. Ora mi puntra esun ku ta risibiendo e músika aki, sea reggaeton, bachata gospel, bachata merengue, bachata somontuno, bachata mariachi, ok, ah, sorry, bachata mariachi, gospel mariachi, gospel somotuno, gospel merengue, e hende òf e ser ei e ta gusta e tipo di músika aki? Ta esei ta e pregunta ku nos tin ku hasi. Awor. Laga nos wak riba screen of den nos Bijbel. Scucha, Hechosnan dieseis, 25. Cual, cual, cual teksto nos a coge? Hechosnan dieseis, 25. Ke ta bisa? Ma banda di meianochi, ki ta pasa? Pablo i Silas tabata hasi orashon i tabata kanta himno di alabansa na Dios, i e presonan tabata skucha nan. Ok? Dus ken Pablo i Silas tabata hasi orashon, i miéntras ku nan tabata hasi orashon, despues nan tabata kanta alabansa, i e presonan tabata skucha nan ta alabá Dios, Pablo i Silas. Dus den otro palabra, nan tabata wòrdu edifiká riba e músika ku Pablo i Silas tabata kanta. Ok, dus Pablo i Silas nan a adaptá e músika pa e prezonan? Òf e prezunan mester a adaptá na e músika ku Pablo i Silas tabata kanta? Un di dos. Ok, pero ta nan tabata alabá Pablo i Silas. Dus Pablo i Silas tabata e hòmbernan di Dios ku tabata edifiká esnan ku tambe ta ta será huntu ku nan, right? Ok, ban wak awor. Hebreo 2:12, e ta bisa, bisando, Lo mi proklamá bo nòmber na mi rumannan. Meimei di e kongregashon lo mi kanta bo alabansa. Bo a mir'é? Dus lo mi proklamá kiko? Kiko nos tin ku proklamá? E nòmber di Dios meimei di e rumannan, meimei di e kongregashon lo mi kanta bo alabansa. Dus pa ken e alabansa ta? E alabansa ta bo alabansa. Dus e alabansa na Dios. Dus ora mi kanta e músika alabansa òf adorashon, ken e tin ku a? Na ken e tin ku bai? Na Señor. Dus e pregunta atrobe ta, Señor, bo gusta gospel reggaeton? Señor, bo gusta bachata di gospel? Señor, bo gusta merengue na gospel? Señor, ora bo skucha esaki, o mi Dios, Señor Santu den Altísimo, ora bo skuch'é, bo ta like e músika ei? Ta e, wak, e músika tin ku hasi ami sinti bon? Òf e músika mester ta un adorashon na Esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa? Esei ta un pregunta. Laga nos wak kiko mas e ta bisa. Romanonan diesinku, diesnuebe te diesun ta bisa, I pa e paganonan glorifiká Dios pa su miserikòrdia. Bo a wak awor. I pakiko? Pa e paganonan glorifiká Dios pa su miserikòrdia, manera ta pará skibí, Me, p'esei lo mi duna alabansa na ken? Na bo! Meimei di e paganonan. Oké? Lo, i lo mi kanta na bo nòmber. I atrobe e ta bisa, Pablo, wak, Pablo mes a skibié, e ta bisa, Regosihá, o paganonan, huntu ku su pueblo. Wak e o. I atrobe, Alabá Señor, vèrs 11, boso tur, paganonan, i laga tur pueblo alab'é. Right? Ke men ora bo wak akinan kerido famia, oyente, televidente, ok, di bo di di bo kanal ainda tin speransa wak. Ora bo wak ke e paganonan mester a adapta na e stilo di adorashon. Nan mester siña for di e pueblo kon ta adorá, Kon ta alabá? Sí, no ta e pueblo tin bai adaptá na e standarte dje mundu. Oh, mi, mi, ah, mi ke gana e reggaetonero. Sí, mi tin bai adaptá na su style. Ah, mi tin ku, ok, kanta mesun kos kuné, dal e pei afro mesun ko kuné, ok, ka, kason tambe tin ku kai mesun kos ku e reggaetoneronan. Mi tin ku bisti manera nan. Pasobra wak, atrobe, pa nos ser sinsero, e músika reggaeton, E tin su estilo kuné. Mesun kos ku hip hop, e tin su estilo kuné. Bo tin ku dress un sierto estilo. Bo tin ku bisti sierto estilo. Bo mester por wak sierto estilo. Bo mester por baila sierto estilo. Wak, bo no por baila merengue riba riba reggaeton. Ok? Bo, bo, wak, bo no por balia salsa riba, riba, riba un otro ritmo. Kada ri, bachata tin su estilo di baila. Ok, dus kada kos tin su kos. I ora bo puntra bo mes, ok, na ken tin ku adaptá? Wak e teksto atrobe. E ta bisa, versíkulo, versíkulo nuebe, Pa e paganonan glorifiká Dios pa su miserikòrdia. Manera ta para skibí, P'esei lo mi duna alabansa na bo meimei di e paganonan. Oké, dus kiko nos tin ku hasi? Duna alabansa na Dios na unda? Meimei dje paganonan. Ken tin ku adaptá? Nos n'e paganonan òf e paganonan na nos? Right? Oké, ban. E ta bisa, Lo mi kanta na bo nòmber i atrobe regosihá. Wak awo. O paganonan huntu ku su pueblo. E pueblo no por keda afó. Nan tin ku regosihá huntu ku su pueblo i atrobe, Djesun, Alabá Señor boso tur paganonan i laga tur pueblo alab'é. Awe Beibel, Skritura, ta kla, oyente. E ta bisa nos e ora ei, ora nos wak un ratu, ah, ok, ban ku mi na Éksodo diesinku, versíkulo unu. E ta bisa, E ora ei Moises i e yunan di Israel a kanta e kantika aki na señor i a bisa, Lo mi kanta na señor. Dikon? Pasobra e ta grandemente halsá, e kabai i su koredónan e lo tira nan den laman. Bo ta kòrda ora nan mester a krusa? Dus den otro palabra. E kanto ta pa glorifiká Dios, nada mas. E kanto ta pa alabá e Dios Kreador, e Dios omnipotente, omnipresente, omnisabiente, e Dios grandi aki ku nos ta sirbi, e Kreador mahestuoso aki ta meresé tur adorashon. P'esei, Moises a bisa yunan di Israel, kanta aki, wa kanta e kantika aki na Señor, lo mi kanta na Señor pasombra kiko e ta grandemente halsá. Ke men awe oyente, televidente, tur rumannan presente, skucha músika, alabansa i adorashon ta nos, ok? Alabando i adorando i glorifikando nos Kreador. Nos Kreador no ta alabá i glorifiká nos. Nos ta su kriatura, ah, e kreashon di su man. Talbes no ta nos tin ku, Dios tin ku adaptá na mi género di músika, sino nos tin ku adaptá na Dios su género di músika selestial. Bo ke si? Ok. Ban ku mi. Kuri. Wak, Salmo 139 i vers 4. Pues, den otro palabra, ora mi kanta, alabá, òf un kantika di adorashon, na ken mi mente, ok, na ken mi mente mester wòrdu dirigí kompletamente sin distrakshon. Na ken, na ken? Anto, e ta bisa Salmo 139, 4, mi ta alabá bo, pasombra mi ta trahá na un manera temerosamente maravioso. Tabata so por Dios. Ma mira, maravioso ta bo obranan. I mi alma sa esei masha bon, oh mi Dios. Salmo 103, vers 1 te 5, ta bisa, bendishoná Señor, oh mi alma, i tur loke tin den mi, bendishoná ta su nòmber santu. Bendishoná Señor, oh mi alma, i no lubidá ni un di su benefisionan. Kende ta pordoná tur bo inikidatnan, kende ta kura tur bo malesanan, kende ta redimí bo i for di destrukshon, kende ta koroná bo ku miserikòrdia i kompashon, kende ta satisfasé bo deseonan ku kosnan bon, asina ku bo hubentut ta wòrdu renobá manera águila. Ok, dus dikon nos tin ku alabá i adorá Dios? Ah? Pasombra ta Dios ta hasi e kosnan grandi aki, kerido famia. Nos ta alab'é pasobra nos a wòrdu kreá di un manera temerosamente maravioso. Dios ta bon. B'a wak e? Dus awe, mi kerido famia. Ok? Pregunta number 1 ta, ken meresé tur mi alabansa, tur mi adorashon? Dios. Ken tin ku gusta e músika? Wa, ken, wa, ken tin ku adaptá na ken? Nos tin di adaptá na Señor. Awor nos sigui wak e ora ei den Salmo 148. Ku bo Beibel, blader bai Salmo 148, vers number 5, ok? Despues nos ta kue vers 1 te 4. Ban ku mi. E ta bisa, laga nan alabá e nòmber di Señor. Ki nan tin ku hasi? Ki nos tin ku hasi eigenlijk? Alabá e nòmber di Señor. Dikon? Pasombra el a duna òrdu i nan tabata kreá. Rei di tera i tur pueblo, prens i tur hues di tera, tantu yònkuman komo bírgen, ansiano i mucha, laga tur, versíkulo 13 ta bisa, alabá e nòmber di Señor. Pasombra ta su nòmber so ta halsá, su gloria ta mas haltu ku tera i shelu, el a halsa un kachu pa su pueblo, alabansa pa tur su santunan, pa e yunan di Israel, pa un pueblo serka di dje, kiko? Alabá Señor. Alright. Dus den otro palabra, Beibel ta kla i sumamente kla den esaki. E gospel ku mi ta kanta, alabansa, adorashon, na ken e tin ku bai number 1? Na Señor nos Kreador. Ok. Ken tin ku gusta kua alabansa? Dios mester por, e pregunta, Señor, bo ta gusta reggaeton gospel? Pasobra wak, eigenlijk no ta abo tin ku adaptá na mi. Ok, ami ta kriatura, abo ta mi kreador. Ok, ami ta un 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 palu saká fo'i kandela mi ta, ma abo ta santu. Dus den otro palabra, bo kaminda no ta mi kaminda. Señor, kiko ta bo kaminda? Den bo kaminda ta kua gospel bo ke pa mi toka? Kua gosp, kua, kua, kua alabansa abo ta aseptá, Señor? Ok? Dus awe, pregunta e ora ei, Señor, abo gusta e kos aki? Wak, ta e kos ku bo gusta, Señor, te koi mi ta kanta. Si bo ta gusta, bo no gusta reggaeton, pasobra e no ta den bo género, reggaeton eigenlijk, ora bo studi'el, i, i, i mi ke pa bo hasi un research, oyente, televidente. Research fo'i unda reggaeton a. Mi ta kue djis reggaeton ti eigenlijk tur. Pero mi kue reggaeton tiki pasobra kisas tin hobennan ta skucha, nan ta mas familiarisá ku esei, kisas tin hobennan tambe ta baila salsa etcetera. Pero ok, reggaeton, bachata tambe ta hopi konosí. Ok, puntra bo mes awe unda esaki a bini. Kua ta su fuente? Ok? Dus ora bo wak reggaeton bo ta mira reggaeton eigenlijk prome bo tin reggae, ok? Nos ta kòrda Bob Marley, Jamaica etc. Pero bo tin na Puerto Rico, ora bo vòlg historia, na Puerto Rico eigenlijk a ontstaat eigenlijk e asuntu di reggaeton. Ok? P'esei bo tin hopi dje artistanan ku den prinsipio a sali ku e fama manera Tego Calderon ku tur e gainan ei, tur eigenlijk òf nan ei anto òf e anto ta bini di Puerto Rico. Ok? Tin otronan tambe ku ta bini di Puerto Rico. Pero djenanan nan a kue. Anto reggaeton eigenlijk òf reggae ta bini di un palabra ku yama ragai. I ora bo bai wak e tambe, studi'é, studi'é, busk'é riba Google, Google e wak. Anto eigenlijk e palabra, ya, ora bo bai wak bo ta ripará ke palabra ta para p'e, pero wak bon bo ta wak riba hopi kafnan di CD, ah, awe mi no a pone riba pantaya pa esnan ku ta wak e via televishon, wak pero djis search pa bo mes, anto bo ta ripará ku hopi di e kafnan di CD bo ta mira un muhé den bikini, un muhé kasi sunú, un muhé ku kiko, ku tòrnu, ku kosnan ku ta sali afó. Dikon? Pasobra esei reggaeton ta para p'e. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes, akaso e músika aki, e género di músiko aki, el a originá den shelu òf riba tera? Anto kaminda el a originá e ta e ta please Dios? E ta di akuerdo ku e fruta di spiritu? E ta klòp ku e karakter di Dios? Mi por kohe un kos satániko bòlte den un kos kristian? Ta asina Dios ta traha? Sí òf nò? Wèl, laga mi bisa bo, músika a originá den shelu. Ta p'esei nos tin ku adaptá na e forma di shelu. No n'e forma djaki bou. Dus pregunta atrobe, Señor kiko abo ta gusta? Kiko abo ta aseptá komo músika? E gòspel aki e ta please bo? Lo bo asept'é òf lo bo rechas'é? E asuntu no ta ami tin ku sinti mi bon a ku ku ya ami gusta bachata ke men bachata na gòspel. No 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 no. Señor, kiko abo gusta? Alright, ban sigui. Salmo 150 versíkulo 6, e ta bisa, Laga tur loke tin rosea, kiko? Alabá Señor! Alabá Señor! Tremendo! Salmo 105 versíkulo 6. Dus laga tur loke tin rosea hasi kiko? Alabá Señor. Tremendo awe e estudio aki, ah. Ok, nos ta siñando awe kiko Dios su creacion mester haci e ora ey, alabá Señor. Ok, laga nos coge Revelacion 5:9. Blader ban cu mi e ultimo buki di Bijbel, Revelacion 5, vers number 9. Ke ta bisa? E ta bisa aki, I nan. Ok, a kanta un kantika nobo, bisando: "Abo ta digno pa tuma e buki i pa kibra e pa kibra su seyonan, pasobra abo a wòrdu matá", papiando di Hesus, "i ku bo sanger bo a kumpra pa Dios hende for di tur tribu i lenga i pueblo i nashon." Dus pa ki rason nan tabata kanta? Pasobra Dios, wak, Hesus a redimí nos. E kantika tabata un kantika di redenshon. Ok? Pa loke Hesus a hasi pa nos. Ku otro palabra, kantika no ta gewoon kantika. Gospel no ta gewoon, ja, ok, un koko ami ta feel bon, e ritmo ta rima bon. No, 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 no. Se, wa, e mus, wa, wak aki nan ta bisa bo. Versíkulo 9, kapítulo 5. I nan a kanta un kantika nobo. Anto e kantika ei tabatin un nifikashon. Ok? Basá riba loke Dios a hasi pa nan i pa nos. Ok. Revelashon 14, versíkulo 3. E ta bisa: "I nan tabata kanta un kantika nobo dilanti di e trono i dilanti di e kuater kriaturanan bibu i ansiano. I ningun hende no por a siña e kantika ei, sino e 144.000. Pa ki rason? Pasobra nan a wòrdu kumprá for di tera." Bo a ki rason abo? Dus alabansa na Dios, adorashon na Dios, tin un, wa, wa, e tin un rason, e tin un nifikashon. E no ta gewoon algu pa ami basilá, gosa, sakudí kabes, baila, zoya. No, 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 no. E tin un rason di kon hende tin ku kanta i alabá. Ban sigui. Revelashon 5, versíkulo 3. E ta bisa: "I nan a kanta e kantika di Moises i e sirbidó di Dios i e kantika di e Lamchi." I ki nan a bisa? "Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di nashonnan." Wak, dus Dios awo, Beibel ta mustra nos ku Dios tin un motibu di kon mester alab'é. Ma mira, tin un rason di kon nos tin ku alabá Señor awe. No ta pa prèt, no ta kon ku ta, no ta pa ami sinti mi bon, no ta pa ami zoya, no ta pa mi baila pasa prèt, no ta pa a, eh, m'a gosa bon awe den Kristu, ma kiko awe, un bek nos ta bai bin riba e parti di goso tambe. Ok, bo tin hende ta bisa: "Well, Steven, wak, bo ta hasi alabansa saai, bo ta, ai no, no, e kuminsá ta mas jeito, e kuminsá ta bibu, mester tin goso den Señor", algun ta bisa, i ta bèrdat, bo mester tin goso den Señor. Pero nos ta bai kue awe un beki pa nos wak kiko ta goso den Señor. Laga nos wak atrobe. Dus den otro palabra, awe músika no mester ta segun mi género, estilo di músika di mi, loke ami gusta, loke ami ke, pa ami baila, pa ami sinti bon. Oh, iglesia, tabata bon awe, esta bon, m'a baila, m'a gosa, m'a zoya, e, m'a move den iglesia, t'esei ta e punto awe di adorashon òf a alabansa? Ban sigui wak. Mayoria bia hende ta skohe un músika ku e mes gusta òf algu ku e mes ta sinti bon kuné pa e por usa o komo ku el a bira kristian pa alabá i adorá Dios kuné. Pero realmente pa ken adorashon òf alabansa ta bai òf mester bai? Pa ami mes òf pa Señor? Pa para ketu riba esei awe, oyente, televidente. Ban rápido. E ta bisa nos Señor e Juan 4:34. Kiko Hesus ah, tabata ki ban siña for di Hesus. Ok, pasobra no tin un hende, un ser, un hende mas mihó awe ku nos por wak riba dje, un voorbeeld 100% perfekto ku nunka a peka. Ban wak kiko ta su palabra. Ban ku mi, oyente, televidente. Juan 4:34 ta bisa: "Mi kuminda ta pa hasi e boluntat di Esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou." Kiko e boluntat di Señor ta? Ku Hesus ta? Kiko e boluntat di kiko Hesus su kuminda ta? Pa hasi boluntat di esun ku a mand'é i pa kumpli ku su trabou. Kiko mester ta nos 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 kuminda awe? Komo kristiannan, pentekostal, metodista, aventista, kiko mas? Presbiteriano, katóliko, katóliko karismátiko, kiko mas? A? Kiko kua denominashon mas? Ok? Numa ròp. Kiko mester ta nos kuminda? E ta bisa den Juan 6, 38, Pasobra mi no a ba for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino boluntat di esun ku a manda mi. Ok? Dus, nos tin ku hasi boluntat di esun ku a manda nos. Fásil, fásil. Ta Dios. Ta bèrdat? Dios ta bisa nos te esei nos tin ku hasi. Ban sigui wak, rápido. Promé Juan 2, versíkulo 6. E ta bisa, Esun anto ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kana manera òf mesun manera ku el a kana. Pues Beibel ta siña nos awe ku Dios su boluntat tin di sosodé i no di nos mes. Nos mester imitá i sigui den e pasonan di Hesu-Kristu. P'esei awe nos ta yama nos mes kiko? Kristian. Dikon kristian? Pasobra nos ta siguidó di Kristu. Kiko Kristu a hasi? El a el a kumpli perfektamente ku e boluntat di su Tata. Kiko ami ku bo tin ku hasi? Un Juan dos seis, Kana den mesun manera ku el a kana, hasi boluntat tambe di e Tata. Bo ta kòrda ora ku Hesus a bisa, Wak, ta yega un kaminda ku hende lo bisa, Señor, Señor, no ta den bo nòmber nos a saka demoño, no ta den bo nòmber nos a hasi milager. Señor ta bisa, Wèl, bai for di mi, nunka mi a konosé boso. Ok? Bai for di mi, hasidónan di maldat. Nunka mi a konosé boso. Dikon? Pasobra nan no a hasi e boluntat di Dios. Ok, ban ku mi. Sigui. Galationan 2, 20. E ta bisa Pablo, wak kon Pablo su konklushon ta, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba di awor padilanti, Ok, e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende stima mi i a entregá su mes pa ken? Pa mi. Romanos 6 den mes rosea, versíkulo 4 te ku 6. Un nos ta bai, Romanos 6, 4 te ku 6. Kiko Pablo, wak, te ainda nos ta keda den e kartanan di Pablo, den e kartanan di Pablo. Nos ta chepa un tiki di esun di Juan, pero nos ta keda den e kartanan di Pablo. Dikon? Pasobra Pablo a bisa ta bira tur kos pa tur hende pa kousa dje evangelio. I hopi awe ta usa e vèrs ei pa splika ku si ta okey, okey ta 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 bon pa toka gòspel bachata, gòspel merengue, gòspel regeton, gòspel di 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 kiko mas, salsa, gòspel di bachata, gòspel di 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 somontuna, numa ròp tur e tipo di músikanan ei. Hende ta hustifiká, pero 2 Pedro kapítulo 3, 15 en adelante ta splika nos kla kla ku tin kosnan den e karta di Pablo ku ta poko difísil pa algun hende i e inkonstantenan ta kue trose nan pa nan mes destrukshon. P'esei awe, riba bo kanal Ainda Tin Speransa, nos no por presentá un evangelio ku su drèmpel bahá, sino nos tin ku halsa E standarte, e standarte di bèrdat, e standarte ku ta guia bo na salbashon. Hesus di, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida. Pablo ta bisa den Romanos 6, 4 te ku 6, òf 4 i 6, P'esei, nos a wòrdu derá huntu kuné dor di e boutismo den morto. Ki nos a hasi? Wòrdu derá kuné kon? Den e boutismo di su morto. Ok, ban sigui wak awo. E ta bisa e ora ei akinanan, e ta bisa, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida, sabiendo esaki, ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné pa desesí di nos kurpa di piká, pa nos no ta esklabo di piká mas. Alright? Ke men awe, Dios a bisa nos, Wak, mi, wak, Pablo ta bisa, mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Ok? Dus den otro palabra, si mi tabata gusta bachata, ok, mi bachata a wòrdu krusifiká. Lo mi no ta un bachatero mas. Dikon? Pasobra bachata mi a balié den mundu. Ok? Pegá pegá. Sí. Kisas, komo hende hòmber, kisas m'a hasi hopi kos riba e bachata ku e hende muhé òf muhénan ku mi tabata baila kuné. Ya, e tin un, e tin, e tin algu den mi mente ku m'a eksperensiá den mundu. Ok? Riba reggaeton tambe. Dje sa kuantu kos m'a hasi ora mi ta den mundu riba reggaeton. Ok? Dancehall kiko, dancehall esei. Ah, salsa tambe. Ok, bo a mira hopi kos den bailamentu di salsa. Anto bo ta kere bo por kue e kos bieu ei bin kuné. Ok, despues di apseta Kristu, despues di a repentí, a kombertí, boutis, bo sa e palabra kombertí a ta nifiká eigenlijk un turn around. Ok, un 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 draai, un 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 ah un un kombershon, wak bo ta kombertí, bo bo ta kambia, bo wak bo tabata, manera Pablo ta bisa, e hòmber bieu, ok, e e awor bo no ta mas. Pedro ta bisa, ántes boso tabata tal i tal, i awor no mas. Dikon? Pasobra bo a kombertí. Dus eigenlijk un hende ku kombertí, A en ta suppose di kue a e kos e salsa ei a awor ku e kombertié huntu kuné ok p'e no bai lag'é e ta transform'é den un gospel pa e por sigui basilá riba su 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 salsa a mir'é pero no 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 esun ku ke ta amigu di mundu Hesus a bisa ta enemigu di Dios di unda salsa bin den shelu. Bo a mira un versíkulo den Beibel ku Hesus a bin ku salsa den shelu? Bo ta kere angelnan a baila bachata den shelu? Bachata originá aki bou. Ta diabel su kos. Bo a bail'é den mundu, mi tambe. Pero awor ku a bin kombershon, mi tin ku puntra Señor, Kiko ta bo músika ku abo ta stima? Ban wak awor. Señor ei dos Korintinan 10:5. Pablo su rekomendashon pa nos awe asta en kuanto di músika i estilo di adorashon. Ok, e ta bisa asin, dos Korintianan 10:5, mi ta bai rápidamente, e ta bisa, I pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, i bando, wak awo, wak awo, el oyente, televidente, skucha, mira, wak awo, hibando den koutiverio kiko? Tur pensamentu, atrobe, laat mi ripitié, hibando den koutiverio, kuantu pensamentu? Do, tre, kuater, no, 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 tur pensamentu pa hasi kiko? Nan obedesido na Kristu. Ke men awe e pensamentu ku bo tin, ok, m'a kombertí, awor mi ta sigui sí ku mi, ku mi, ku mi, ku mi merengue, pero awor aki nos ta siele gospel. Ok? Ah, m'a kombertí, mi tabata baila soca calypso den mundu, mi tabata calypso king den mundu, ok? Awor ku mi ta den Kristu, mi ta bira un calypso king den Hesus, mi ta e kant'é na gospel pa mi por gana e calypsonan. Esei ta Dios su boluntat? Bo a mira Hesus hasi tipo di kos asini? Wak e adaptashon ku Pablo ta papia di dje tin un limit. Pasobra e di wak, Mi a bira sin lei pa mi por gana esnan sin lei, ounke mi no ta sin lei. Pero kiko? Pablo a kuminsá kometé adulterio pa nan tambe bisa, Ey, master bo ta power, master bo ta Pablo, hòmbu, e e, bo a mira e muchu ei si. Te esei Pablo a hasi? Pablo bira mas sin tira un atrako, ah, djis p'e gana e atrakadónan? No tòg. Dus señores, e teksto mester komprondé den su estilo korekt, den su konteksto. Wak, laat mi koe un ehèmpel. Kon mi por koe un ehèmpel asina aki? Um, kon Pablo a hasi? Ok, wak, laat mi koe un ehèmpel. Den e tempu ei tabatin asuntu di karni sakrifiká pa ídolo. Di bèrdat? Anto, ta tin algun hende, ya, ku nan ta tin nan fe haltu den Dios, nan sa ku, ey, e tabata sakrifiká na ídolo, pero e no ta sinmi nada, pasobra mi ta ku Dios. Dus eigentlik e echo ku mi ta kome e kos ku a wòrdu sakrifiká ei, e ko'i, e no ta sinmi nada. Pero tabatin hende ku eigenlijk si tabata débil den fe, den e sentido ku nan ta bisa, e e, si mi kome koi, e maldishon ta bin kai riba mi. Dus pa eigenlijk pa e hende ei no kai den un konfushon, pa e hende ei no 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 pa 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 nan no brua, Pablo ta bisa, ok, wak, lo mi no kome. Pa kousa di esnan, e ta skibí den Romano mes. Ok, dus den e kuadro ei Pablo a adaptá sabiendo ku no ta tur hende tabata riba e mesun level. Anto e no a kita fo'i su kos spiritual, pero el a adaptá den sierto sistemanan kaminda e por a adaptá sin desviá. Bo a mir'é? Ok. Wak awor. Promé ku e klousura, promé ku nos sera e tema akinanan, Algun hende lo bisa e ora ei, Pero Steven, wak, wak, Dios ke pa nos tin goso. Oké? Anto ban wak awor Nehemías 8:10. Steven, wak, nos mester tin goso. Tin tekstnan ku ta bisa, Goso, mi tin ku baila, mi tin ku sinti mi, ei, liber den Señor. Bo tin mag. Nos mester ta liber. Beibel ta bisa, Esun ke yu di hende hasi liber, ta liber di bèrdat. Bèrdat! Nos mester ta liber i mester tin goso. Pero kiko ta e goso ku Beibel ta referí na dje? Ban wak ku mi Nehemías 8, vèrs number 10. E ta bisa, E ora el a bisa nan, Bai kome di e vèt, bebe di e bibida dushi i manda porshonnan pa esun ku no tin nada prepará. Pasobra e dia aki ta santu na nos Señor. No sea tristu, pasobra e goso di ken? Wak awor, e goso di Señor ta boso fortalesa. Goso di ken? Goso di Señor. Ke men awe, ora mi ta kanta un alabansa, oke, ora mi ta kanta un adorashon na Dios, ken tin ku gosa? Dios. Anto kiko Dios su goso ta? Nehemías 8:10, Ta nos fortalesa. Bo wak kon e kos ta awo? Dios e tin ku bai ariba, djariba tin ku manda abou. No abou tin ku disidí ku ariba tin ku manda kiko pa ami si. No, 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 no. Dios tin ku sintié bon. Wak awo. Filipenses 2:2. Pablo ta bisa, atrobe Pablo, Pablo ta bisa, Hasi mi goso kompletu dor di keda di akuerdo ku otro, manteniendo e mesun amor, wak awo, uní den spiritu, teniendo un solo propósito. Dus kiko ta hasi e goso kompletu? Ta den amor, uní den spiritu, teniendo kiko? Un solo propósito. Goso ta ta bailamentu, Pablo ta papia di dje. Ah, bachatero, merenguero, ah, reggae, ah, roots. Te koi ba, te, te koi Pablo ba di dje, no, no, no. Nos a skuch'é, Filipense 2:2, pero ban sigui. Mi tempu ta kabando. Ok, e kosnan aki mi a papia ku boso, e ta bisa, pa mi goso por ta den boso i boso goso por ta kompletu. Juan 15, vers 11. Ban rápidamente pa nos por bai terminá awe. Oyente, televidente, nos tin sina tantu kos pa kompartí, pero nos ta bai klousurá un be un be. Wak awor. Kiko nos mester hasi anto pa nos por klousurá e tema akí? Efesionan 5:19, rápidamente, papiando, e ta bisa esaki, papiando ku otro kon? Den himno, no, den salmo, sorry, i himno, i kantika spiritual, kantando i hasiendo melodia na Señor den boso kurason, den mente. Por ehèmpel, Kolosense 3:16, Lagando e palabranan di Kristu biba rikamente den boso, ku tur sabiduria siñando, spiertando ku otro ku salmo i himno i kantikanan, òf kantika, sòri, spiritual, kantando ku gradisimentu den boso kurason na Dios. Bo a mira ami den e kòki? Bo a mira abo den e kòki? Tur kos ku nos a studia, oyente, skucha. Tur loke nos a mira, oyente, tende. E alabansa i adorashon ta pa Dios i na Dios, no na nos. Ta un trampa diabóliko. Ta un set up di Satanas. pa ku e músika ku Dios meresé e adorashon i e honra i e gloria bah'é na nos. I ora ku nos ba Dios su adorashon tum'é pa nos estilo, ta diabel nos ta bezig ta please. E koki ta serio. Wak awor, ban konkluí. No ta ami ta disidí kiko Dios tin ku aseptá komo adorashon i alabansa. Pues si mi gusta regeton òf merengue òf bachata òf salsa, somontuno, Dios tin di tuma esei pasobra ami gust'é? Nò! Nos tin ku adaptá na Dios su género, estilo di músika selestial, i no e, esta Dios, na di nos. Semper bai puntra, Señor, kiko abo ke? Abo so meresé alabansa, tur honor i gloria. Kiko bo ke, Señor? I awe pa nos bai klousurá, oyente, televidente di bo radio Ainda Tin Speransa, nos ta bai klousurá, skucha, studia Mateo shete 21 te ku 23. Skibié, skibi, nota, Mateo shete 21 te ku 23, i nos ta lesa sí, Jeremias 6 16. Kiko ta bisa nos oyente pa nos por bai klousurá asina Señor ta bisa? Wak awor. Para na e kaminda i mira, kamindanan i mira, i puntra pa e barehanan antiguo, unda e bon kaminda ta, i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bis'é, Nos no kier kana den dje. Ke ta bisa nos? Kende nan a bisa, Nan no kier kana den dje. Awe, oyente televidente, bo tambe ta kai den e kategoria di hende ku lo bisa, Señor, nos no kier? Ora ku Dios bisa bo wak e kaminda i siguié i bo ta keda riba bo mes trend, no ta e músika aki mi gusta. Ok, no no ta ta merengue mi gusta ke men mi ta kant'é, mi ta bail'é pero na gospel. Den Kristu tin goso, den Kristu, den Kristu, den Kristu, den Kristu. Kristu a bisa eigenlijk ku e alabansa no mester ta na bo sino na mi. Filipensia, ban ku mi, e e tempu ta kabando. Na mi ku e Filipensia rapidamente tog, ta spera, ok, ku no hende no rabia ku mi, pero Filipensia mi tin ki kue, mi tin ku kue Filipensia un rato aki. Laga mi wak un rato. Filipensia, Filipensia 2. 11. Laga mi djis para, yamada ta drenta aki nanan. Laga mi wak. Ok. Ya, Filipense 2, 11. E ta bisa, no, 10, 11. Ku pa e nòmber di Hesus tur dia mester dobla. Pa ami? No, no, no. Pa Hesus. Di esun ku ta den shelu, riba tera, bou di tera. I ku tur lenga mester konfesá ku Hesu-Kristu ta Señor pa e gloria di Dios Tata. Ke men awe Beibel ta bisa nos klaramente, oyente, televidente, ku ta Hesus meresé tur adorashon Salmo 14, ah sorry, Proverbio 14, 12, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta morto. Ah, mi por gana alma ku regeton gospel. Ah, nan lo skucha, bo ta kere ora mi toka piano, e hóbennan regetonero, ah, hip hop, ah, merengue, merenguero, ah, nan lo skucha e muzik ei, e ta sai. Nan lo no gust'é. Bo ta, nan ke un kos ku beat, nan ke un kos ku zjeitu. Aha. Beibel ta bisa nos klaramente, tin un kaminda, e ta parse un bon idea bèrdat. Mi tambe ta tin gospel, reggaeton ta scucha. Sí, e ta zona bon pa mi orea. Claro, mi ta gust'é. Mi tambe sacudi cabes, e master. Pero Dios a mustra mi e coi, e coi no. Hesus no a baila reggaeton den cielo, angelnan tampoco. Reggaeton su raiz ta satanico. Wak awor. Isaías 55, 8, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, Dios ta bisa, a, ni boso kamindanan no ta mi kamindanan. A, versíkulo 9 te abou, i mi pensamentu ta mas haltu ku boso pensamentunan. No baha Dios na nos nivel. Dios tin ku subi na e nivel di Dios. I e pregunta awe ta, Lo bo ke kanta un kantika nobo awe pa Señor? Lo bo ke kanta un kantika ku mas bien ta elevá bo mente na Dios i no bo kurpa? Kiko awe bo ke hasi? Puntra Señor awe, oyente televidente. E preguntanan aki mester razoná den bo mente awe. Señor, kiko bo gusta? Ok, Señor, kiko bo ta like awe? E preguntanan aki mester razoná den bo mente. Awe oyente televidente. Ok, nos ta bai klausurá. Dios ta hasi un yamada na kada un di nos awe den e momentonan aki oyente, televidente. Dios ta bisa nos pa nos bolbe bek, Jeremias seis dieseis, na e kaminda bieu. Ok, e kaminda ku Dios a stablesé i no hende. Debí ku e kaminda di Dios no ta nos kaminda. E, e, e pensamentunan di Dios ta mas haltu ku di nos. P'esei awe Señor ta hasi un yamada. Bo ke sigui Señor? Bo ke aseptá Dios su estilo di adorashon? P'esei awe nos ta invitá nos. Kaminda bo ta kisas bo por hinka rudia. Kaminda bo ta kisas bo por sera bo wowo na e momentunan aki i nos ta bai resa. Laga nos resa. Tata di amor, laga nos resa, laga nos resa, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, awe tardi, awe meinta, awe nochi, kua parti di dia ku nos skucha e tema aki. Nos ta bin bo dilanti, Señor, manera Jeremias seis dieseis ta bisa, i e Isaías 55 ta bisa, ku bo, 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 bo palabra ta bisa, Para n'e kaminda i puntra, Kua ta e kaminda bon i siguié? Señor awe tin hopi kamindanan, hopi kosnan ku ta parse bon den nos mente, den nos pensamentunan, ta parse ku e estilo di e género di músika aki te koki mi gusta, te koki mi ke nabu. Pero mi pensamentu, Señor, mientras ku mi ta mi mi ta mi ta papia ku bo den orashon, o Tata, Señor, mi mente ta bai riba Génesis kuater, kaminda bo no a aseptá e ofrenda di Kain, pero solamente di Abel. Dikon, Señor? Pasobra Abel su ofrenda, aunke kisas e tabata di un bon intenshon, pero ta tin algu den dje ku bo no a manda pa hasi. I esei a buta, Señor, ku bo no a aseptá e ofrenda di Kain. Señor, no laga ku esaki ta kaso di ningun hende di nos. Señor, no laga ku esaki ta nos kaso awe. Duna nos di bo Spiritu Santu, e duna nos e sabiduria, duna nos e komprondementu di bo, Señor, pa nos por adaptá na bo i nos kuminda, Juan seis 38, No mester ta di nos boluntat, sino e boluntat di abo, Señor. Danki, Señor. Danki, Jesus, pa e tema aki. Prepará nos, Señor, pa un dia nos topa ku Bo i kanta e kantika pa esnan di Moises i nos lo kanta e kantika di e Lamchi. O, ki grandi ta Bo nòmber, o Señor. Danki, o Tata. Danki pa Kristu Hesus, kende pa tur rudia mester dobla i tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor Filipensenan dos, 11, 12. Danki, Tata. Nos ta gradisí Bo den e nòmber di Bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. Televidente, oyente, te na un otro okashon ku Dios su poder i nos lo topa bek ketu bai riba bo kanal Ainda Tin Speransa, bo kanal di bèrdat, bo kanal di bendishon, bo kanal di speransa. Take care, chau chau, te na un otro okashon ku Dios su poder. Chau chau, stay tuned pa mas riba bo kanal. Ainda tin speransa. Doei doei!